Къэзанокъуэм жиӏа псалъэхэм теухуауэ иджыри зэ абы къытезгъэзэжыну сыхуейт. Абы жиӏауэ щыта псалъэ дыдэхэр къэтхь нэужь, абы гъэщӏэгъуэн гуэр къыхэкӏынущи, абы теухуауэ псалъэ зытӏущ жысӏэну сыхуейт. Къэзанокъуэм япэрауэ жиӏауэ щыта, цӏыхугъэ зыхэвгъэлъ. Етӏуанэрауэ, адыгагъэр зыщывмыгъэгъупщэ. Иджы цӏыхугъэ зыхэбгъэлъыныр, адыгагъэр зыщумыгъэгъупщэныр, адрей ӏуэхугъуищым и гугъу сщӏыххэӏыми, митӏура дэ нэхъ нобэ дызытепсэлъыхьри, цӏыхугъэмрэ адыгагъэмрэщи, цӏыхугъэр зыхэбгъэлъыныр, ар япэу къакӏуэу, ар псом нэ нэхъыщхьэу, адыгагъэр зыщымыгъэгъупщэныр, уегупсыс нэужь Къэзанокъуэм зэрыжиӏар, сыт ауэдэу щӏыжиӏар? Цӏыхугъэр пхэлъ, пхэмылъ. Цӏыхугъэр щыпхэлъым дей цӏыхугъэр къыбдалъхурэ? Щыпхэлъкӏэ къыбдалъхурэ, хьэмэрэ цӏыхугъэр къэбгъуэтрэ, цӏыхугъэр зэбгъэпэщрэ, цӏыхугъэм ухуеджэфрэ, цӏыхугъэм укъыхураджэкӏэ цӏыху ухъурэ, ар зы упщӏу къоувыр. Мыткӏэ адыгагъэр зыщымыгъэгъупщэ щыжиӏэм дей, зыщымыгъэгъупщэ щыжиӏэкӏэ адыгагъэр пщыгъупщэнкӏэ хъуну ӏуэхугъуэ гуэру хъурэ? Адыгагъэ псалъэмкӏэ уэ уадыгэу адыгагъэ пщымыгъупщэнкӏэ хъуну ауэдэу щыткъым къызэрыщӏэкӏымкӏэ. Къэзанокъуэм зэрыжиӏэмкӏэ, адыгэбзэкӏэ упсалъэ щхьэкӏэ, адыгагъэ пхэмылъыжынкӏэ хъуну, адыгагъэр пщыгъупщэ нэужь. Адыгэбзэкӏэ упсалъэ ауэдэу къыпщыхъужу, ауэ адыгэбзэм уемыгупсыс нэужь, адыгэбзэм жиӏэм, адыгэбзэм жиӏэ дыдэм уемыгупсыс нэужь, Адыгагъэр пщыгъупщэжын хуэдэу, ар къыбгурыӏуэн хуэдэу Къэзанокъуэм жеӏэ иджы абдей. А цӏыхугъэр япэ ирегъэщри, иджы цӏыхугъэ зыхэлъ дэтхэнэ лъэпкъми, нобэ къызэралъытэмкӏэ, учёнэхэм, еджагъэшхуэхэм зэралъытэмкӏэ, дэтхэнэ зы лъэпкъми зы процент бжыгъэ гуэр, лъэпкъ къэсыхункӏэ процент бжыгъэ гуэр цӏыхугъэ яхэлъу яӏэщ. Лъэпкъыр зезыгъакӏуэри, лъэпкъым и дунейр зыубзыхури а цӏыхугъэ зыхэлъ гупрар. Ар сыт хуэдэ лъэпкъыуи къащтэ. Ар япэ щӏригъэщри, ара Къэзанокъуэм. Тегъэщӏапӏэу и щыӏэр, цӏыхугъэ щымыӏэм зыри щыӏэжыхэнукъым, жери. Цӏыхугъэ зыхэвгъэлъ щыжиӏэм дей цӏыхугъэр икӏи къыбдалъху, ауэ цӏыхури цӏыху щӏыжщи. Цӏыхур уэ къызэрыпцӏыхум теухуауэ, дунейр къызэрыпцӏыхум теухуауэ, къэпцӏыхур Къэпцӏыхумкӏэ узэрыцӏыхум теухуауэ а цӏыхугъэри убзыхуа хъуурэ, цӏыхугъэри и пӏэм иувурэ ауэдурэ кӏуэ ӏуэхугъуэра, Къэзанокъуэм зэрыжиӏэмкӏэ. Мыткӏэ къэӏэбэ абыми адыгагъэр пщыгъупщэн ӏуэхугъуэр иджы дэ Къэзанокъуэм и зэманым щыгъуэми Сэ си гугъэмкӏэ, сыкъызэрыщыхъумкӏэ, адыгагъэр кууэ ямыщӏэжу, адыгагъэр ящыгъупщэу яӏэщӏэкӏыурэ ауэдэу хъуа хуэдэу къысщохъу. Щхьэ жыпӏэу щытмэ, адыгэбзэм, адыгэбзэр зыхэт хъуа дунейр. Адыгэбзэр къызыхэкӏа дунеймрэ адыгэбзэр зыхэт хъуа дунеймрэ ауэдизкӏэ зэщхьэщыкӏуэтати, а зэщхьэщыкӏуэтам Къэзанокъуэри, Къэзанокъуэм езым лъагъуныгъэ иӏэтэӏэ, и лъагъуныгъэр ауэдизкӏэ жыжьэ нэсти, зэрызэщхьэкӏуэтар илъагъукӏэрэ адыгэбзэр зэрыкӏуэщӏым теухуауэ, зэрыкӏуэдым теухуауэ, адыгагъэри абы пщигъэгъупщэнкӏэ зэрыхъунум теухуауэ и гурыгъузыр мо пщыхэм къахуиӏуэтауэ ауэдэу къысщохъу сэ. Иджы адыгэбзэр къыщежьамрэ адыгэбзэр Къэзанокъуэм и зэманым кӏуэщӏ хуэдэу къыпщыхъуу, Къэзанокъуэр абы иригузавэу, ар иджы илъэс щищ хуэдиз ипэкӏэ Къэзанокъуэр абы щригузэвакӏэ къызыщывгъэхъу нобэ дэ ди ӏуэхугъуэм. Илъэс щищ хуэдиз ипэкӏэ Къэзанокъуэр абы иригузавэу щӏыщытым щхьэусыгъуэ гуэрхэр иӏэр. Псалъэм щхьэкӏэ, нобэ зэрыжаӏэмкӏэ, абазэ адыгэ псалъэ къудамэ жери, бзэ къудамэ жери, ауэдэу дуней псом я бзэхэм хэту ябж. Иджы абазэ адыгэ бзэ къудамэр езыр нэхъ и благъэ дыдэу щыту жыхуаӏэр хъатхэм я бзэра. Хъатхэр иджы зэрыса щӏыпӏэр щӏыпӏэ зы щӏыпӏэ гуэр локальнэу жыпӏэ хъунукъым, ауэ Анадолэ дыщэм исауэ жыпӏэ хъунущ, Анадолэ къуэладжэм. Ди ди хъуэхъужьхэми хэнащ ар, ди тхьэ тхьэшхуэ, Анадолэ, дыщэ къуэладжэ жыӏэу ауэдэу хъуэхъухэр пэублэ ауэдэ ауэдэ ӏуэхугъуэ къыдэкӏуэу. Иджы Анадолэм ар и центр хуэдэу убжу щытми, и кӏапэлъапэхэр жыжьэ нэсу, и къуапэлъапэхэр жыжьэ нэсу щытащ, хъатхэр зэрысами, дэ ди щӏыпӏэми къэсу щытащ, уеблэм сэ си гугъэмкӏэ къызэрыщыхъумкӏэ, ауэдизкӏэ жыжьэ кӏуэт абы и кӏапэлъапэхэри а бзэр А бзэ Анадолэ иса хьэт лъэпкъымрэ. адыгэбзэри абы къыкӏэлъыкӏуэу, адыгэбзэ, абазэбзэри абы ирикӏуэу, ар ауэдизкӏэ жыжьэ зиуфэбгъуу щытати, иджыпсту зэрыхуагъэфащэмкӏэ баскхэм я бзэри абы хэт хуэдэу, модкӏэ чынхэм деж щыщӏэдзауэ урикӏуэу баскхэм деж щытӏыкӏыжу, уеблэм хым Атлантикэм узэпрыкӏрэ мо индеец Наваррэти сытти, индейцхэм де зы бзэ гуэрхэри дэ ди благъэ, ди бзэм и пэблагъэ хуэдэу, и благъэ хуэдэу къагъуэту жаӏэ. Иджы а хъатхэм де ущынэсам де аргуэру хъатхэм я дунейм тӏэкӏу утемыпсэлъыхьу хъуӏым. Тӏэ, хъатхэм я дунейр ауэдэу ӏупщӏ дыдэу щымыт щхьэкӏэ хеттхэм я текстхэмкӏэ къэнауэра, хет жыхуаӏэм я текстхэмкӏэ къэнауэра. Хет жыхуаӏэр нобэ зэрыжаӏэмкӏэ несит лъэпкъхэрщ. Несит лъэпкъхэр индоевропеец лъэпкъхэрщ. Индоевропеец лъэпкъхэр несит жиӏэ нэужькӏэ свои, дыдей жыӏэу ауэдэу къикӏыу, ауэдэу зыфӏащыжауэ дыдейхэращ жиӏэурэ дэра жыӏэу къикӏыу ауэдэ зыгуэр. Иджы а дэрауэ жызыӏэ неситхэм зэрыс е къаубыда Зауэ-банэкӏэ хэтми, зауэ-банэ хэмытми сытми къаубыду къэралыгъуэ ящӏ, къэралыгъуэжь защӏа щӏыпӏэр, Хат къэралыгъуэжьыр, Хатусэ зэрыта къэралыгъуэжьыр Аладжэхей, нобэрей Аладжэхеикути, Богазкёйти жыӏэу Тыркум и зы щӏыпӏэ, нобэрей щӏыпӏэхэра. А щӏыпӏэхэм къина цӏыху ӏэужь, лъэужьхэр Цӏыхум и ӏэщӏагъэ, и ӏэпщӏэлъапщӏагъэм теухуауэ абы къинахэр Анкара и музейм ауэдизкӏэ гъэщӏэгъуэну щӏэлъщи, мыдэ ди Майкоп курганыр, Кабанская культура жыӏэу Майкопымрэ Кабанымрэ я пасэрей бронз хъужымрэ а хаттхэм зэрыса щӏыпӏэм Богазкёйти Халаджэхикукӏэ къыщагъуэта илъэс минибл, миний ипэкӏэ къыщагъуэта бронзэхэмрэ ауэдизкӏэ зыщ ищӏэ. Ар зылъэгъуам декӏэ ар наӏуэ мыхъункӏэ ӏэмал иӏэкъым. Уи нэгу къыщӏэбгъэхьэу щытым, ар тӏэкӏунитӏэ археологием хэзыщӏыкӏ зыгуэрым и нэгу къыщӏигъэхьэфу щытым, а хаттхэм деж къыщагъуэта хаттхэм я ӏэдакъэщӏэкӏхэмрэ мыдрей Кавказым ис адыгэ лъэпкъыу ябж майкопская культура, кабанская культура. Ауэдэ ӏуэхугъуэхэм я пасэрей бронзхэмрэ зы лъабжьэшхуэ яӏэу ауэдэу къокӏуэ. Иджы ар археологие ӏуэхугъуэ щхьэкӏэ, археологием нэмыщӏкӏэ нэгъуэщӏ ӏуэхугъуэ гуэри щыӏэ. Археологием къыщӏигъэщхьэр а зэманым ауэ сытым произведение искусствэ гуэр ящӏу, искусствэм теухуауэ художникхэм зыхуей гуэр къагупсысэу ауэдэ зыгуэртэкъым. Археологием къыщӏигъэщхьэр пасэрей зэманым цӏыхухэр Тхьэм зэрыпыщӏауэ щыта, цӏыхухэр Тхьэм зэреплъу щыта ӏэщӏагъэ ӏуэхугъуэ гуэрхэрщ. А бронзэкӏэ ящӏу, нывэкӏэ ящӏу, бронзэкӏэ нывэкӏэ ящӏым къыщынэмыщӏауэ, нэгъуэщӏ сыт хуэдэ ӏуэхугъуэ ялэжьу щытми, я гупсысэр зыхуэгъэзынар Тхьэрат. Иджы а дин ӏуэхугъуэм тепсэлъыхьын хуей мэхъу, мыбдежым хаттхэм де ущыкӏуэм де. Диныр Дину умыбжу Тхьэм теухуауэ гупсысэ щыӏахэр а зэманым къэралыгъуэжьымрэ къэралыгъуэжь къэунэхуахэмрэ дин е Тхьэм зэреплъ ӏуэхугъуэмрэ зы тщӏынщи, ауэдэ гупсысэу деплъынщ иджыпстуи, ауэдэ гупсысэу тхылъхэр щыӏэщ. Ауэдэ гупсысэу щыӏэ тхылъхэм зэритыр гъэщӏэгъуэнщ. Пасэрей зэманым щыӏэ шумерхэр къэтщтэнщ, ауэдэу къэралыгъуэжь Тхьэ еплъыкӏэ, Вавилон къэралыгъуэжь тхьэ еплъыкӏэ, пасэрей Индие тхьэ къэралыгъуэжь тхьэ еплъыкӏэ, Ассирие тхьэ къэралыгъуэжь тхьэ еплъыкӏэ, пасэрей грекхэм къэралыгъуэжь тхьэ еплъыкӏэ, хаттхэм теухуауэ къэралыгъуэжьтэӏыми жылагъуэжьрэ тхьэ еплъыкӏэрэ жытӏэн. А жылагъуэжьымрэ тхьэ еплъыкӏэмрэ иригъапщэ адрей щыӏа къэралыгъуэжь тхьэ еплъыкӏэхэми гъэщӏэгъуэну, а сэ жыхуэсӏэ тхылъым гъэщӏэгъуэну мыпхуэдэу гу лъетэ. Гу зылъитэра, пасэм щыгъуэ хаттхэм Тхьэм зэреплъу щытам, адрей лъэпкъхэм, адрей къэралыгъуэхэм къащхьэщыкӏыу мыпхуэдэ ӏуэхухэр хэтт, жери къребжэкӏ хэтхэр. Иджы фэри фегупсыси, Мы зауэ, Урыс-Кавказ зауэр щекӏуэкӏым щыгъуэ иджыри и кӏапэлъапэхэм хуэзэжауэ ятхыжа ӏуэхугъуэхэр къэфлъагъункӏэ хъун мыбдежым сэ жысӏэнум. Жиӏэрат, пасэм щыгъуэ жи, хат лъэпкъым Тхьэм теухуауэ зэи унэ ищӏтэкъым, жи. Чылиси, Мэжджыти, синагоги, нэгъуэщӏ къинэмыщӏи унэ зэи хуигъэпстэкъым, жи. Пасэм щыгъуэ Тхьэм теухуауэ зы хъат гуэр е зекӏуэ кӏуэ нэужь, е ӏуэху къригъажьэ нэужь, Тхьэм теухуауэ ехьэжьауэ тхьэлъэӏу ищӏтэкъым, жи. И гум ирилъхьэт, и гур къитхьэщӏыкӏауэ ежьэти, и гум ирилъхьэти, зы ӏуэхугъуэ гуэр Тхьэм и цӏэкӏэ ар ищӏыну. Ежьэти, кӏуэт, ӏуэхур зэфӏигъэкӏт. ӏуэхур фӏыуэ зэфӏэкӏыу щытым, Тхьэм и фӏыщӏэу ибжт. ӏуэхур фӏыуэ зэфӏэмыкӏыу щытым, И гур къитхьэщӏыкӏауэ щымытауэ нэсу. Игу Тхьэр езыр къызэрыгурыӏуэр мащӏэу, ауэдэу Тхьэм зыри тримылъхьэу, езым иджыри хуэмыхьэзыру Тхьэм теухуауэ апхуэдэ гупсысэхэр иӏэт, жи. Пасэм щыгъуэ Тхьэм. Иджы мыдрей лъэпкъхэм, жи, абы къыщхьэщыкӏыу Тхьэм Мэжджыт хуаухуэ, жиӏар, Тхьэм синагога храмхэр хуаухуэ, зыгуэр жиӏар, Тхьэм жертвоприношениехэр хуащӏ, жиӏар, тыхь. Мыдрей лъэпкъхэм, мобы къыщхьэщыкӏыу. Мобыхэм жиӏар, хаттхэм, Тхьэм теухуауэ ӏуэхугъуэ гуэр щрагъэкӏуэкӏкӏэ, зы дауэдапщэ гуэр щрагъэкӏуэкӏкӏэ, ар щрагъэкӏуэкӏыр тхьэщӏагъ мэз хуэдэ, тхьэщӏагъ хуей гуэрхэм хуэдэ, ауэдэ Тхьэм хухахауэ зы щӏыпӏэ гуэрхэр щыӏэти, е зы жыг гуэр дей, е хуей гуэр дей, е псынэ гуэр дей, псынащхьэ гуэр дей, ауэдэ щӏыпӏэ гуэрым дей а Тхьэм хуэгъэзауэ е тхьэшхуэ удж ящӏт, е зы ӏуэхугъуэ гуэр кърахьэжьэу щытым, Тхьэм и цӏэ къраӏуэти, тхьэрыӏуэ гуэрхэр ящӏти, абы теухуауэ адэкӏэ ӏуэхур ирагъэкӏуэкӏт, жи. Иджы фигу къывогъэкӏыж, мо Шапсыгъым иужьрейуэ ялъэгъуауэ щыта Тхьэщӏагъ мэзыр иджыпсту нобэ Сочи пэгъунэгъуу щыӏэщ а Тхьэщӏагъ мэзыр. Жыги абдежым уджхэр, Тхьэшхуэ уджыр щрагъэкӏуэкӏыу щытауэ, а жыгхэри нобэ къыздэсым хъума хъуауэ къокӏри щыӏэ тюльпановое дерево жыхуиӏэу нобэ ябжыр. Мыхэр зыпэджэжу, зыпыщӏауэ зэрыщытым нобэ къыздэсым къызэрынэсам шэч къытумыхьэу ауэдэ зыгуэру къокӏуэ мы ӏуэхугъуэр. Иджы мы Тхьэм теухуауэ ауэдэу хаттхэм дей щыӏащ, мыр щыжытӏэм дей, абы къащӏэна, хаттхэм къащӏэна, мыкӏэ къэӏэбэми, Майкопскэ, Кобанскэ культурэу ябжхэр, ари адыгэхэм я лъабжьэу зэрыщытым ипкъ иткӏэ къыщӏэна археологием уеплъ нэужь, щыхьыр куэду хэтщ абы. Гъэщӏэгъуэнщ, а мо лъэныкъуэмкӏи мы лъэныкъуэмкӏи. Гурзэхэр хэтщ, гурзэ жысӏэм нобэ къывгурымыӏуэнкӏэ хъун, гурзэр хъума хъуауэ, мо Тыркум икӏыжа адыгэхэм яхъума хъуауэ гурзэр-щэ дыгъэм и символу, знак символ гуэр щыӏэхэщ. Мис а хаттхэм къащӏэныжауэ, мис а гурзэхэр. Гурзэхэм и гъусэу щыхьи куэду щыӏэщ абы. Анкара и музейм фыкӏуэрэ феплъ нэужь, абы фӏы дыдэу къыщыгъэлъэгъуа мэхъу мы ӏуэхугъуэр. Мы дунейм тет мыуэдэ зы музей, Анкара и музейм хуэдэ, хэт Тыркум кӏуэуэ щытми, абы зэ кӏуэуэ пасэрей адыгэр, пасэрей адыгэр зэрыпсэуамрэ абы къащӏэнамрэ флъагъуну хуейуэ щытым, ӏэмал имыӏэу Анкара фыкӏуэ аби, абы и музейм фыщеплъ. Иджы а щыхьыр, сыт щыхьыр къыщӏагъэсэбэпу щытар? Гъэщӏэгъуэнхэр мыбдежым-щэ Тхьэм зэреплъ ӏуэхугъуэхэр, Тхьэм теухуауэ Тхьэм и еплъыкӏэ щыӏэхэр зыгуэркӏэ хъума хъун щхьэкӏэ, зыгуэркӏэ, зыгуэркӏэ цӏыхум ӏэщӏэгъупщыкӏ хъум, цӏыхум ӏэщӏокӏ, цӏыхур цӏыхущ, дауэдэу щымыту щытми, сытым дей цӏыхур зы ӏуэхугъуэ гуэрхэм езы цӏыхухэм епыщӏэжауэ зы ӏуэхугъуэ гуэрхэм хэтщи, щыщыуи щыӏэщ, щытекӏи щыӏэщ, щыкӏуэди щыӏэщ, щыкӏэрахъуи щыӏэщ. Абы теухуауэ Езы Тхьэм теухуа ӏуэхугъуэри код хуэдэу щӏауэ, а Тхьэм теухуар кърипщӏэжу, уригупсысэрэкӏэрэ ухэшыпсыхькӏэ, абы ухэт хъужын щхьэкӏэ, ар сытым дей уэ уи гум илъкӏэрэ Уэ зыгуэркӏэ пӏэщӏэхурэ зытес хъужын щхьэкӏэ, уигурэ уи щхьэрэ зытес хъужын щхьэкӏэ, узэрыхыхьэжыну ӏэмалхэм ящыщу нэрылъагъуу зыгуэрхэр щыӏэн хуейуэ ябжщ аби, а щыхь хуэдэр, гурзэ хуэдэр къагъэсэбэпу, ар зэрыплъагъуу абы теухуауэ, ар зы знак символ гуэр хуэдэу щыту, ар ягъэувауэ. Щыхьыр сыт дауэдэу щытыр? Иджы щыхьыр. Езы дызэрыпсалъэ бзэм теухуауэ и щхьэкӏэ зэрыжытӏащи-щэ, макъ къэсхункӏэ знакыу щыдбжым дей. Знак къэсхункӏэ зыгуэр къикӏыу щыдбжым дей. А къикӏыр, а къикӏыр езы знакыр зыгуэру къикӏыу, ауэ а къикӏым зыгуэр къигъэлъэгъуэжу, зыгуэрышхуэхэр къигъэлъагъуэу, а зыгуэрышхуэ къигъэлъагъуэм зы кӏэи пэи имыӏэу зы гъунапкъэшхуэ Ауэ кӏэи пэи имыӏэу, зы гъунапкъэшхуэу щыту, зы къаруушхуэ гуэру щыту, зы гуащӏэ гуэру щыту, ауэдэу щыщытым дей, знак къэсхункӏэ къигъэлъагъуэ гуащӏэр ауэдэу щыщытым дей, щы макъым къигъэлъагъуэ ар гъэщӏэгъуэн дыдэ. Япэрауэ, щы макъым бжыгъэ хуэдэу щы къегъэлъагъуэ. Бжыгъэ хуэдэу. Дэ ди бжыгъэми щхьэхуэу тепсэлъыхьын хуей мыбдежым. Аткӏэ сопкӏэ, сыкъопкӏэ, мыбдежым адыгэбзэм теухуауэ щыпсалъэм дей ауэдизкӏэ куэд жыӏэн хуейщи-щэ, къимытӏэсынкӏэ угузавэр аби, зэ зымкӏэ упкӏэу, зэ зымкӏэ укъэпкӏэжу-щэ, псо гуэри жыпӏэну ухуей хуэдэу мэхъури, иджы бжыгъэ, бжыгъэ щы, бжыгъэ жыпӏа иужькӏэ бжыгъэми теухуауэ упсэлъэн хуей мэхъу, тӏэкӏу моуэ зыгуэр къыгурыбгъэӏуэн щхьэкӏэ, уи гупсысэхэм теухуауэ. Иджы бжыгъэ жыхуэтӏэр дэ нобэ Адрей бзэхэм хэт бжыгъэхэр абстрактнэщ. Абстрактнэу щытщ. Епхыжауэ зы и кӏуэцӏкӏэ зыри къыщемыкӏуэкӏыу, адыгэбзэм бжыгъэ къыщекӏуэкӏым и кӏуэцӏкӏэ зы трансформациешхуэ къыщокӏуэкӏыр бжыгъэм теухуауэ. Къыщекӏуэкӏми езы бжыгъэ псалъэм къыбжеӏэ. Бжэн, ебжын, тебжэн, бжаблэ, бжыхь, Бжыгъэ жиӏэ ӏуэхугъуэр-щэ, а ебж ӏуэхугъуэм теухуауэ кърегъажьэри, а бжэныр зым деж щегъазэ, зым псори хэкӏыурэ, зыр тӏы гъуэм ихьу-щэ, тӏын щӏедзэри, адыгэ псалъэхэм хуэдэу къыхэнар. Гъэщӏэгъуэныщу ари Ӏэулэдин къихьыжа псалъэхэм щыщщ псалъафэхэм. Узмэ укӏ, утӏмэ укӏуэд жери. Иджы зыр, зыращ бжыгъэу щыӏэр. Нэгъуэщӏ бжыгъэ зыри щыӏэкъым. А зым и кӏуэцӏкӏэ къэхъугъуэр зыкъэмым трансформациера. Псори зыщ жеӏэ адыгэбзэм, псори зырикӏщ жеӏэ. Адыгэбзэм къыхэнэжауэ мыхэр-щэ демыгупсысыщу, ауэ къэдгъэсэбэпу, а, псори зыщ ар, а, псори зырикӏщ ар. Жыӏэу, ауэдурэ хэтщ ди бзэм. Ди бзэм хэтхэм уегупсыс нэужькӏэ, псори зыуэ, зыуэ. Иджы псори зыщ жыпӏэ нэужькӏэ, а зы хъужыр-щэ, а зы хъур зыуэ къызыщыбгъэхъу нэужь къызэрыпщыхъун ӏэмал дунейм теткъым, а псори зыуэ щытыфынур хэт? Зыуэ щыӏыфынур сыт? А дэ тщӏэ зи цӏэр къидмыӏуэра иджыпсту? Сытым дей и цӏэр къибӏуэ нэужь, бгъэулынцӏри и цӏэр жытӏынкъым. Зыуэ щыӏэр а зыра, нэгъуэщӏ зыри щыӏэкъым зыуэ. Псори зыщ. Ауэ псори зырикӏщ жыпӏэ нэужькӏэ, ауэдизкӏэ а зырикӏыр ар зыр-щэ, ауэдизкӏэ кӏэи пэи иӏэкъыми-щэ. Ар и кӏэм хуэкӏуэу, кӏэ имыӏэу кӏуэм кӏыурэ, кӏэурэ, кӏыурэ, кӏэурэ псори зырикӏыура. Зырикӏ жиӏэ нэужькӏэ, и кӏэм унэмысу кӏыурэ кӏэурэ. Зырикӏыу зерэ ӏуэхугъуэ къудейкъым. Зерэ ӏуэхугъуэраӏым, атӏэ кӏэншэ зимыӏэу кӏэм хуэкӏуэу сытым дей кӏыурэ и кӏэм хуэкӏуэ зыгуэрщ зырикӏ жыпӏэ нэужькӏэ. Псори зыщ, псори зырикӏщ. Иджы щы бжыгъэрэ бжыгъэм дытепсэлъыхьурэкӏэ мо щым дей дыкӏуэжынщ, хуэмурэ декӏуэлӏэжын. Мо щы бжыгъэр-щэ мыдэ сыт щыӏэми-щэ? Щыӏэми. Щыӏэр, щымыӏэм дытепсэлъыхьыфӏыми-щэ? Щымыӏэм. Ди дежкӏэ мыӏэ гъуэр щыӏэкъым. Щыӏэр зэрыщыӏэр щы гъэурэщ. Щы гъуэурэщ. Щы хьурэщ. Щы блэущ. Щы, иджы мы щыр хьыныр, щыр блэныр, щы гъуэныр, щы гъэныр, щы хьын жыхуэтӏэр-щэ? Ар а щы сыт хуэдэ, сыт псори зыуэ щыту-щэ? А щы, а щыӏэ зыр щы зыу щыӏура? Щы зыу щыӏэщи-щэ? А щы зыу щыӏэр Зэрыщыӏэхэр-щэ дэ къызэрытщӏэри, щыр ихьуращи, щыхьу. Иджы а щыхьыр фӏещ а бзэр-щэ мыдэ жыхуэтӏэ ӏуэхугъуэм теухуауэ зыщӏу щыта зыгуэрым. Ар тхьэбзэу ищӏэти, зыщӏу щыта зыгуэрым фӏещ а зэманым цӏыху цӏыкӏум нэхъ егъэщӏылӏауэ щыту, зэрыпсэууэ, сытым дей ялъагъуу, сытым дей зыпыщӏауэ, псэуныгъэм теухуауэ зыпыщӏауэ щыта щыхьым фӏещ щыхь жери. Фӏещри, ар а къагуригъаӏуэрэ щыхьыр мыращ жиӏэурэ сэ жыхуэсӏэм ещхьурэ жиӏэти-щэ. Ауэдурэ яхуэупсэт цӏыхухэми, игъэпст псалъэри, къыгуригъаӏуэти, а къагурыӏуа хъуар иджыри щӏэгъэбыдэжауэ скульптурэ ӏуэхугъуэкӏэ, ӏэщӏагъэ ӏуэхугъуэкӏэ ауэдэу къыдэгъуэгурыкӏуэт, занщӏэу уигу къигъэкӏыжынкӏэ щыхьыр зиӏысыр. Щыблэри абы ещхьыркъабзэ. Щыблэныр-щэ а щыӏэр сыт щыӏэми, зэрыщыӏэр щыблэущ. Иджы щыблэр занщӏэу къызэрыублэр-щэ? Зэрыблэри къызэрыублэри. Зэуэ, зэуэ, зыуэ, зууэ, зеуэу зэуэ мэхъур ар. Зэуэ къэхъуа щыблэр щыблэм и нэщэнэу сыт щыӏэми-щэ? А щыблэм ещхьу, къыхэгъэщхьэхукӏауэ, ар зэуэ къызэрыхъум ещхьыркъабзэу щыблэу Щыблэр иужькӏэ-щэ адыгэбзэр къагурымыӏуэж мыхъуа иужькӏэ, адыгэбзэр зищӏысыр ямыщӏэж хъуа, ӏэщӏэхужын щӏадза иужькӏэ, щыблэр тхьэпэлъытэ хуэдэу зыгуэрхэм яӏэу мэхъур. Щыхьыр тхьэпэлъытэ хуэдэу зыгуэрым яӏэ мэхъур. Нэгъуэщӏ къинэмыщӏ. Ауэ къикӏыр псори зэрыщыӏэм теухуауэ щы ӏуэхугъуэр, щы гъэ ӏуэхугъуэр, щым дей дыкъыщӏэувыӏэн хуей хъуар-щэ, мо хъатхэм я щыхьхэр, я щыхьхэр, я бжьэхэри, я щӏыкӏэри, абы теухуауэ щыӏэ уэзджынэ цӏыкӏухэри, псо гуэри а хъатым деж щӏэдзауэ мыдэ мы Кавказым Пасэ дыдэу Кавказ жыхуаӏэ нобэ жыхуэтӏэ щӏыпӏэм, адыгэхэр зэрыса щӏыпӏэм куэду къыщагъуэт ӏуэхугъуэр. Зы лъэпкъыу щытауэ дэраӏым жызыӏэр. Бзэ щӏэныгъэм нобэ нэхъ пашэу хэт дэтхэнэ зы еджагъэшхуэми ауэдэу жеӏэри, щӏыжиӏэри пэж дыдэр жыпӏэ нэужькӏэ, сэ къызгурыӏуэкъым. Си щхьэкӏэ сыкъапщтэ нэужь. Щхьэ жыпӏэу щытмэ, адыгэбзэ ящӏэкъым абы. Мы сэ жыхуэсӏэ адыгэбзэм теухуауэкъым ар щӏыжаӏэр. Ауэ зыгуэр ящӏэри, щӏыжаӏэри гурымыӏуащэу зыгуэркӏэ хуагъэфащэр абыми зыгуэркӏэ зрапх. Зэрызрапхыр иджы ящӏэр езым а индоевропейскэ бзэщӏэныгъэм къигъэлъагъуэ бзэ къызэгъэпэщыкӏэхэращи, языныкъуэхэм дей Зэгъусэурэ къэгъуэгурыкӏуа хуэдэу-щэ, адыгэбзэ, северокавказскэ бзэхэр жери-щэ, ар зы ящӏри, зэгъусэу къэгъуэгурыкӏуа хуэдэу ящӏ, языныкъуэхэм дей зыкӏэрахыжыр абыми щхьэхуэу къэхъуа хуэдэу, языныкъуэхэм дей зэгъусэу къэхъуа хуэдэу, языныкъуэхэм дей ар псом хуэмыдэу абы тетхыхьахэр Иванов жери иджыпстуи псэущ ар, Америкэм щолажьэ. Бзэм ӏейуэ Америкэм ахъшэшхуэ тригъэкӏуадэу, щӏэныгъэшхуи хилъхьэу Иванов сыми абы ишауэ зы ӏуэхугъуэшхуэ гуэрхэр кърагъэкӏуэкӏри, Тхьэм ещӏэ абы къыщрагъэкӏуэкӏыр бзэхэм теухуауэ. Армырам сщӏэкъым, абы къыщрагъэкӏуэкӏ ӏуэхугъуэм ипкъ иткӏэми сщӏэкъым мыбдежым мы къекӏуэкӏыр. Ауэ мы къекӏуэкӏыр къезыгъэкӏуэкӏам ящыщ Старостин жери-щэ, а хаттхэмрэ адыгэмрэ зыуэ жызыӏахэм ящыщу Тегъэщӏапӏэ Ивановым ищӏри а Старостинра. Старостин щӏалэ дыдэу дунейм ехыжа. Мыбыхэм гъэщӏэгъуэнщ. Япэ дыдэ адыгэбзэр макъыбзэу жызыӏахэм ящыщ зылӏт. Пасэу Мезарош жери-щэ. Езыр унэцӏэкӏэ уегупсыс нэужь венгр хуэдэу, ауэ Францием щыпсэуа Еджагъэшхуэу абы адыгэбзэ абазэбзэр жиӏар макъыбзэ гуэрщи, зиӏысри гурымыӏуащэу, ауэ макъыбзэ гуэрщи, зэрыжиӏари тщӏэкъым, щхьэ жыпӏэу щытмэ и лэжьыгъи дгъуэткъым иджыпсту, жиӏа къудейра тщӏэр. Макъыбзэ гуэрщи, а макъыбзэм Теухуауэ ахэр дджыфу щытым, дджыуэ щытым, мы дунейм и къэхъукӏэ къэщӏыкӏэмрэ мы дунейм и тхыдэмрэ щӏэрыщӏэу дэркӏэ къызэӏуха хъунт, жери ауэдэу жиӏауэ ятх иджы. Ауэ Месарош жиӏар ауэдэу жиӏа иужькӏэ, уэрей хьэри бгъэри ежа хъущ аби, Европэм ирахури, Америкэм кӏуэжын, ӏэпхъуэжын хуей хъущ аби, абы дунейм щехыжауэ жаӏэ. И регалияри сытри псэгуэри трахщ аби. Щӏытрахари къэхъуари сытри псэгуэри хэтщӏыкӏым, ауэ уигу фӏы къэкӏкъым мыпхуэдэхэр щызэхэпхым дей. Аращи, адыгэбзэм тхьэ ӏуэхугъуэм теухуауэ Тхьэ ӏуэхугъуэм теухуауэ хъатхэм дей зыгуэрурэ зыпыпщӏэ нэужь къэхъу ӏуэхугъуэхэм аргуэру зэ уриплъэж нэужь, гъэщӏэгъуэн дыдэхэр къыщӏэщын щӏедзэ нобэ археологие жыӏэу тӏэу-щэ къыщыхэзгъэщым дей нобэ макъ къэсхункӏэ зыгуэр къикӏыу, а макъ къэсхункӏэ къикӏым къыджиӏэну зыхуейр, зыгуэр къыджиӏэну хуейуэ арат дэ мы бзэр къытӏурызылъхьам. Зыгуэр дигъэщӏэну, зыгуэрым дригъэгупсысыну, зыгуэрурэ дигъэпсэуну, а дызэригъэпсэунум теухуауэ бзэ къытӏурилъхьауэ, ауэдэ зыгуэрурати, а къытӏурилъхьам и щхьэусыгъуэ нэхъыщхьэ дыдэу мы адыгэбзэм дэ къыджиӏэр-щэ, ауэдизкӏэ урысыбзэкӏэ угупсысэрэ жыпӏэж нэужьэ и гущӏыӏум телъщи-щэ, гу лъыттэкъым. Зриттхьэщӏынурат. Зриттхьэщӏын хуейуэрат. Зыттхьэщӏын хуей щхьэкӏэ къудейт. Дэ нобэ зэрызыттхьэщӏыр-щэ? Гъэщӏэгъуэнщ мыбдежым къэхъу ӏуэхугъуэхэр. Иджы ар зытхьэщӏын хуей ӏуэхугъуэр-щэ? Дэ мы адыгэ псалъалъэ жыӏэу-щэ институтыр илъэс тӏощӏкӏэ елэжьу къыдигъэкӏам зытхьэщӏа жери зы псалъэ итщ. Тхьэщӏар тхьэрыӏуэм хуагъакӏуэ хуэдэу, зыгуэрурэ къыздащтэрэ абы теухуауэ абы и лъабжьэм ущӏэтыжын ӏуэхугъуэ хуэдэу, ауэдэу яубзыхури-щэ, ауэ абы иужьым тхьэщӏэпсти сытти зыгуэр жыӏэу ауэдэ ӏуэхугъуэри къагъэкӏуэжыр. Ауэдизкӏэ хъума хъуа псалъэм къикӏыр, гъэщӏэгъуэну. Псалъалъэми хъума, ауэ ар зыщӏыпӏэ дей хэгъэува хъуакъым, зыщӏыпӏэ дей хэухуэна хъуакъым икӏи зыри егупсысакъым. Сыт тхьэщӏа хъуа? Тхьэрыӏуэ диӏэщ. Тхьэкъуэ диӏэщ, тхьэджэ диӏэщ, тхьэлэ диӏэщ, тхьэв диӏэщ, тхьэпс диӏэщ, тхьэгъэпс диӏэщ, тхьэгъэпцӏ диӏэщ, тхьэпцӏ диӏэщ. Мыхэр модэу щыдиӏэм дей тхьэщӏаи сыт-тӏэ щӏыдиӏэр? Тхьэщӏар иджы гъэщӏэгъуэну мы чристэн диным Дей муслъымэн диныр мащӏэщ абы зэрытепсэлъыхьыр. Ауэ муслъымэн динми а тхьэщӏыным и ӏуэхугъуэр къегъэсэбэп, чристэн диныр фӏы дыдэу топсэлъыхь, чристэн диным и пэжкӏэ щыӏа ӏуэхугъуэ гуэру къыщӏедз иджы мыр тхьэщӏыныр. Зы цӏыхубз цӏыкӏу гуэр иджыблагъэ тхылъ къыдигъэкӏа, Москва, Бытырбыху абыхэм щригъаджэу-щэ, Щӏэныгъэфӏи зригъэгъуэтауэ щӏэныгъэ бэлыхьи иӏэу Бузина жери-щэ зы еджа цӏыхубз цӏыкӏущ. Абы самообожение в европейской культуре жери-щэ зытхьэщӏын хуей ӏуэхугъуэм теухуауэ европейской культурэм топсэлъыхьыр. А европейской культурэм урысей культурэри къыхигъэхьэжри-щэ, Урысейми я гупсысэри абы хеухуэнэжри, а тхьэщӏын, зытхьэщӏын хуей ӏуэхугъуэм топсэлъыхь. Щытепсэлъыхькӏэ Европэм чристэн диным япэкӏэ щыӏа ӏуэхугъуэри къещтэри, а Европэм къищтауэ-щэ героическэ гупсысэ жери ауэдэ зыгуэрхэр иӏэщ. Абы зредгъэщхьу дэри нарт нартхэм теухуа ӏуэрыӏуатэр-щэ героическое сказание жери хуэдэ дубзыхужауэ ауэдэ зы тхьэмыщкӏагъэ гуэр докӏуэкӏ. Зыгуэрым зедгъэщхьу декӏуэкӏ игъащӏэ лъандэрэ. Дэ зедгъэщхьын хуейуэ дыбжыжауэ, ауэдэ ди натӏэм къритха хуэдэу. Ауэ дауэдэу щымытми, И лъабжьэм щӏэплъэфа мы цӏыхубз цӏыкӏур. А зытхьэщӏын хуей ӏуэхугъуэм и лъабжьэм щӏэплъа. И лъабжьэм щӏэплъурэ бзэм дей нэмысу, бзэм дей унэсынкӏэ ӏэмал иӏэкъым адыгэбзэ умыщӏэ нэужь, ауэ бзэм дей нэмысу абы теухуауэ щыӏэ щӏэныгъэм и лъабжьэм щӏэплъэри гъэщӏэгъуэн куэд къыщӏиуӏукӏа абы и лъабжьэм.